Dipu Municipal Board ke Parlo Loru langsung Sunday Market along ke KR Hektik. Honglok pet obe kimi club pen cepat pipon si kali tangsing thangcho la pen kareng ITP alang lituma main pen Memorial Football Tournament angdung kiti ke patubon. Dipu Municipal Board ke Parlo Loru langsung Sunday Market along ke KR Hektik. Lason sila bangso hiti laki Dipu along pen ke cetang ma hiti lo budai isilo. Sita cetan dami labangso hiti lapuson ke KR towar akong along lapuson bon ke ke koi tip abang ke celang nodak anpin. Non apording gua ke sopenang an Karbiang Long District angkan cetang klub ason si teklong. Sita hiti adong ke do ke KR ang nimpen ke so ke long lok jiang ring ta tepi kangjang lo. Sita Dipu Municipal Board Chairman Rakro aki haipen non puan ta kapang thir kapaklar asai ding pon pelang lan chota kalilang labang so hiti along ajo por lo pulete hor ki jon atum bang so hiti along se ajo por hor nang ki jon tang te hiti lo mamate hor ki jon adim lo puta cherok tok ara tum pen chet handrinti lasi Dipu Municipal Board Chairman pen kewang jilang army kopi koson action mg malaki apor sinang thanpo hadap obe kimia tum risoi jang atum kacali nang jia por hod lapuson asai ki paklang pong laki risoi jang atum aphan kolat ne kana hok dur jia son si thek dam long lo lasi hi thi ki paklar lapen ajo por hor ki jon abang anathu DMB chairman rakro ki haila bang so puta ki mesen step ding pon nang ji puta chirok tok ara tum pen chethan sai anpin manja penang kilo birta kiran hanse news tech report pay news. Honglok pet obe kimi club pen cepat pipon si kali tangsing thangcho la pen kareng ITP alang lituma main pen Memorial Football Tournament angdung kiti ke patupon. Honglok pet obe kimi club la pen cepat pipon si kali tangsing thangcho la pen kareng ITP alang lituma main pen Memorial Football Tournament angdung kiti ke patu dipon lo. Labangso Memorial Football Tournament angdung kiti ke patupon pe aprang kali tangsing thangcho la pen kareng ITP atuma phan chikimo pon. Kipathu pon ati mamen lake EM Quarter FC la penjinong FC atum angbong si pathu chedan pon lo. Bangso Memorial Football angdung kiti pon along EM Quarter FC atum goal 1 pen chepahay pon si championship anong etangkasuri cap la pen trophy chepalong pon lo. La penjinong FC atum tangkasuri trophy la pen trophy chepalong pon lo. La bangso kipathu along kachari pon mate referee Joy Kim Taro la pen ari sanghol atum si kipathu langchari pon lo. Labangso Karlitang Sing Phangcho la pen kareng ITP atuma men pen Memorial Football Tournament angdung kiti pon along manpeng aluhi pen nang chetong dun KAAC along EM Maduram Lekte Honglok pet obe kimi club amai pubida hanse Kongchon bang dayaram tokdi la pen Karlitang Sing Phangcho la pen kareng ITP ahem tu misi atum chetong dun pen bangso angdung kiti ke pathu mesen pen pachun pon long lo. Volong koma jipenang kilo beta Joy Kim Taro news tech report pay news. Ini to mo kimi club hin pen suri ini da Honglok pet long uwi kimi club hin pen sepati te konsi Karlitang Sing Phangcho la pen Karlitang pasang ITP alang itu mamen pen ini la bangso football tournament ini angdung iti ini kajut pon lo kasi ningarong pingan lo non pendangan uwi gimi ari sumaratum patunat penan cihung lo non along ke patu along tin ke patu long tami patu talang mi pik kasi ningarong pingan lo lahen lo alama bangke ilitum ason tin lo tami yang cerap situ dun lo orang ke sumaratum ke kaita ke jada ason along tami kacipati lo bangke aning ha kasuan ning hang lo ilitum katuga kita cerap situ dun lo masih non ilitum dak tekonong lo puku atim tum ke patu kelang atum tatupik masih lahai lo ilitum cininang to ya muni datum ason tin lo ka aning ke hang du baso aning ke hang lo ilitum paplay nu tena masih non ilitum ko Prajin pen Bukule Sports Association along championship la penranar sa batum han aku puthor nilitum isia tournament biji pola so tournament la bangso chiklo ang bangso nilitum bipon ko nonamat along tinda la puson kapathu ki bipon la puson dola kasi Prajin pen nilitum la championship la penranar sa kelong tumang bongta aku nilitum pathu bipon ko la no silani ta chuleng rino
Atu kawe nang litum hinkan dame nang cerap nang cetu dum tega pot nele nang lokal misi hisap nang litum hal suri pasal aja. Jasemet uwe kimi klub ladak kepino Hong Lokpet along alang litum penana diding ba cugi dam tang bang kini litum Golden Jubilee kami labang so klub litum katalon pun dolo. Selang litum laan si activities ke paklang pono masih lason paklang pon bom pelorang ke litum tanding karong do. Kadu ka beni litum sampai anse se labang so we kimi klub akan kacera pacitu dunia panili bori pon. Lane cho. We kimi o kalilo ini lugiti labang so amet celong ke EM quarter team atun gol sequence pai porno lapen ke runner sabo bangke Jinong FC lagi dak local team lo alang litum ta runner sab cepat duno sia khela ke pupu ta lang mi pik la si pupu da chedai koilo gol sigat pensi cepai te choro